imitando el sonido del Clash Royale en el putísimo ascensor con el putísimo celular de mi mamá. Ay, Dios mío, gente. Ahorita, gente, vean. En el putísimo ascensor. Dios mío, me van a ver raramente la gente. Ay, Dios mío, parece que alguien acaba de entrar. Ay, Dios mío. Ya se fueron. Ya, nada más tengo que esperar. Ok, se cerró. Rápidamente. Antes de que venga otro autista. ¡Ñe! ¡Ñe! Ay, Dios mío, me están viendo raro. Ay, Dios mío. ¡Tan, tan! Ay, no, ya viene alguien. Ay, Dios mío. Ya se fue, ¿de nuevo? Espérate, déjame. La gente me acaba de mirar 50 veces mal y piensan que soy un niño faltado de atención y autista. Ayuda.